Tervist, kogu rahvas on siis saali kogunenud, mina olen ka valmis, nii et hakkame siis esinema. Väike aplaus ka äkki? Aga kui nüüd teemast alustada, siis tegelikult ma alustakski esimese väikese videoga, mis annab nagu aimu, millised mu vlogid on. Siit tagant jooksis karu läbi. Ma pildistan siit välja ja karu on meetri kaugusel. Alustaksin muidugi natuke kaugemalt kui tänasest päevast ja räägiksin veidi üldse, kes ma olen, kuidas ma loodusfotograafiani jõudsin ja miks ma neid vloge teen. Et peamine teema on küll loodusest vlogimine, aga natukene enne seda ma räägin ka Fjällräven Polar matkast, millest te võib-olla midagi teate ja võib-olla mille tõttu inimesed pigem mind teavad, siis ma mõtlen, peaksin ka ikkagi selle ära rääkima. Aga enne loodusfotograafia juurde jõudmist tegelesime üldse jalgrattaspordiga ja talviti on jalgratturitel kombeks ka hästi pikkasid matkasid korraldada, et nii-öelda uueks hooajaks vastupidavust arendada. Ja jalgsi matkad, siuksed 4-5 tunnised vahel pikematki ja siis kuidagi, võib-olla see on üks põhjustest, miks ma nagu hakkasin pärast jalgrattasporti rohkem looduses käima. Et siin on üks pilt minust veel, et mul oli aastal 2012 üks tõsisem kukkumine ja selle tõttu ma jätsin jalgrattaspordi katki. Et siin on mind näha ka. Valisin ühe pildi, kus ma olen koos vendade ja õega, aga see on siis, mis siis 8-9 aastat tagasi. Et ja lihtsalt kunagi aasta tagasi tegime sellise huvitava pildi täpselt samasuguse, et lihtsalt huvitav võrdlus. Aga jah, sealt ma siis tänu jalgrattaspordile ma nagu hakkasin uuesti looduses rohkem käima ja just nende matkamiste tõttu ja hakkasin üksi matkamas käima, aga üks hetk ka fotokad kaasa võtma ja see oligi 2013 aastal. Ja siis hakkasin kuidagi loodust märkama ja sealt see nagu võib-olla suurem huvi tekkis. Esimesed looduses käimised, kuna me perega elame linnas ja nii-öelda maakohta väiksena pole ka olnud, siis ei saa ennast justkui väga nagu looduslapseks pidada ja seetõttu, kui me ka looduses või kui ma hakkasin looduses käima, siis väga palju neid kohti või mul ei olnud, ma ei teadnud, kus käia. Ja lihtsalt valisin ühe sellise huvitava pildi, meil on üks huvitav lugu taga, et soov oli mul suur ja see oli just selline kevadine aeg, mullikate aeg, et kui mullikad siis teadupärast aetakse ema juurest ära enne, kui ema uuesti poegima hakkab. Ja siis lootsin, et näen ka mullikaid ja läksin Tallinnast natuke välja, aga ma olen selline, et kui mul mingi mõte tuleb, siis ma pean kohe selle ikka teoks tegema ja siuke uisa-päisa veidi ja mul ei olnud telki ega midagi. Ja siis te näete siin pildi peal, võib-olla tekib küsimus, mis asi see on. Et see tegelikult oli vist, ma ei tea ise ka lõpuni, et kuidas seda või millisel otstarbel seda siis kasutati või kuidas see nagu õige kasutusviis oleks. Aga teema oli siis selles, et see on, ma sain sõbralt mingi kaitseväe mingi eseme ja niimoodi ma selle igades, ja ma ei vaadanud peale ka, ta ütles, jaa, mul on telk, et võta kaasa, et see on hea nagu kamotooni ka, et kui sa lähed loomi vaatama, et siis äkki on nagu abiks. Siis ma mõtlen, et muidugi, ja siis ma jõudsin veel pimedas metsa ka ja siis, kui ma alles siis vaatasin, mis asja ma kaasa sain, siis nuputasin välja mingi sellise lahenduse ja seal all ma siis magasin, aga ma olin eelnevalt just
hundi jälge näinud ja ma teadsin, et seal piirkonnas liikus karu ka ja noh, ma ütlen, ma seal hakkasin looduses liikuma. Ja kusjuures veel enne, kui ma päris pimedaks läks, siis ma nägin ühte põtra ka ja ma ütlen, mul oli siis neid kogemusi nii vähe, et siis terve öö ma ei suutnud magada, sest noh, siit alt ju paistis kõik välja ja ma nägin, kuidas puud seal liiguvad ja päris külm oli ka, et miinuskraadid oli ja siis selline üleelamine see oli. Oot. Aga siis natuke aega läks edasi. 2015 aastal läksime ülikooli. Läksin õppima ökoloogiat ja just seetõttu, et ma tundsin, et mind huvitab loodus rohkem või ütleme loodusfotograafiaga ma tegelen sellepärast, sest mulle meeldib loodus, mitte nii väga see tehniline pool. Ja et mulle meeldib püüda neid hetki kogeda ja pärast teistega jagada. Et foto jäi siis nagu kõrval, et ma otsustasin ökoloogia kasuks. Ja Tartu ajal mul oli 2 aastal võimalik vaadelda ka kodukakkude pesitsust. See oli lihtsalt sellepärast ma need pildid ka siia valisin. Ja esimesel aastal, kui ma nägin neid pesitsevaid kodukakke, et teema oli selles, et pojad tulevad pesast välja, ütleme 2 kuud varasemalt, kui muidu on kodukakkudel see kombeks, et juba märtsi algusel olid need pojad väljas ja siis sealt mul tekkis endal suvi, et nagu mille tõttu ja mis need põhjused on ja siis lõpuks, kui ma ülikooli lõpetama hakkasin, siis tegin ka uurimustöö üldse röövlindude urbaniseerumisest ja noh, nende positiivsetest või negatiivsetest mõjudest. Siin on veel üks pilt tehniliselt rääkides, see pilt on tegelikult panoraam. Tabasin selle hetke, kuidas see kodukakku poeg lendu läks ja siis ta on niimoodi kokku pandud, et ta on tegelikult nagu ühe linnu lendu tõus. Ja siin siis viimasel aastal, kui ma vaatlesin kodukakke, tegelikult ma tegin ka sellest vlogi, aga seda vlogi kuskil väljas ei ole, sest et kas ma ise magasin selle hetke maha, kui pojad tulid või igatahes ma poegi ei näinud ja selle vlogi eesmärk oli just poegade nagu see osa ja siis lihtsalt üks video, aga see on nagu hästi hämaras filmitud, nii et kvaliteet. Ja heli on lihtsalt mingi müra siin taustal. Lihtsalt selline väike vahepala. Ja muidugi mul on õnnestunud ka ühe habekakuga kohtuda siin Eestis. See oli 2016 aasta suvel ja see ka ajendas seda lõputööd kirjutama, sest et mina nägin seda habekakku nädal hiljem, kui ma seda habekakku nägin, siis ma sain teada, et see habekakk hukkus autolöögi tagajärjel ja ta oli ütleme Kõrvemaal kui sõita mööda Piibe maanteed aegviitu, siis seal ühe raiesmiku peal, et oligi tegutses seal teeservas, nii et siis ma natuke uurisin ka üleüldist mõju röövlindudele, kuidas oma lõputöös, et see oli natuke ka sealt ajendatud. Et veel üks pilt. Ja siis, kui ülikooli läksin, siis oli vaja kuidagi ka raha teenima hakata ja tegelesin alguses natuke Kõrvemaal matkade juhtimisega ja veidi hiljem tuli ka mängu video ja tegelikult see on ka oluline hilisemas jutus, nüüd kui ma räägin, oluline see, et kuidas ja miks ma vlogideni jõudsin, aga alguses ma tegin Kõrvemaal matkasin, korraldasin. Siin erinevad pildid. Ja nende matkadega samuti, või üldse, nagu kogu selles mu tänases ettekandes, ma arvan, see käib palju kordi läbi, et ka põhjus, miks ma vloge teen, aga see põhjus tegelikult avaldus palju varem, et kui ma hakkasin looduses käima, siis ma alguses ei teinud ühtegi videot või vlogi või videoblogi või kutsum, kuidas seda tahes. Aga mul oli ikka see soov, et need hetked, mida ma kogesin, et ma tahtsin teistega jagada ja see oli juba gümnaasiumi ajal näha, et ma tegin ühe näituse, millel ma panin ka nimeks loodusele lähemale ja seal ma hästi jagasin neid lugusi ja jagasin neid pilte, mis ma siis sain ja minu jaoks on ka see oluline, et just see loo jutustamine, sest kui ma alustasin, ma võib-olla nägin väga erilist hetke, aga ma ei saanud seda pildile või ma ei osanud lähedale hiilida või see hetk nagu läks untsu, siis minu jaoks alati oli just see lugu seal kõige tähtsam ja see on ka mu vlogides oluline, et mul on oluline jutustada neid lugusi, et isegi kui see pilt ei ole nii oluline, aga anda edasi just seda nii-öelda enesetunnet või mida ma seal tundsin.
Nii, aga nüüd ma lubasin, ma räägin natukene ka Fjällräven Polaarmatkast, sest tegelikult see matk on see põhjus, miks ma hakkasin videot tegema, et see on, muidugi me tegime tegelikult vendadega juba varem natukene videot ja niimoodi, aga see on see, kus ma võiks öelda, et see oli mu esimene vlog, sest et ma dokumenteerisin seda kogu matka GoPro ja telefoniga, et siin muidugi on lihtsalt pandud jälle kokku üks treiler teile, et ma ei näita neid terveid vloge, vaid nagu ka selle karuvarja video puhul, mida te nägite, oli lihtsalt üks kiire treiler. Et kõik videod on tegelikult internetis mul YouTube'is ka üleval ja need on siis nagu oluliselt pikemad. Aga siis siin on see Polaarmatka väike treiler. Ühesõnaga, lugu on nüüd niimoodi, et ma olen eksinud ja me oleme enamus ajast kogu aeg teelt kõrval sõitnud. Me ei sõida mööda neid poste, mööda seda igavat rada, mida teised sõidavad. Aga siis nüüd juhtus see, et me eksisime veidi ära, aga tänu sellele on meil maastik on vingem. Kohe küsin, kui paljud teist teavad, mis asi see Polaarmatk on, et võite käega märku anda, et siis kui palju ma ja kui põhjalikult ma pean sellest rääkima. Ühesõnaga, 2015 aastal sain siis teada, et korraldatakse sellist asja nagu Fjällräven Polaarmatk. Tegelikult on tegemist lihtsalt ühe matkariiete firma minu arvates väga geniaalse reklaam või turundusliku viisiga, et siis igaüks, kes tahab, võib sellele kandideerida ja selleks, et siis sellel Polaarmatkal saada. Polaarmatk ise on siis 300 kilomeetrit koos kelgukoertega, nagu nägite, polaaraladel seal Põhja-Norra, Soome ja Rootsi. Et kui sa soovid sinna saada, siis pead lihtsalt kõige enam hääli saama. Hästi lihtsalt seletades, sellel ajal oli veel 12 kategooriat, suuremad riigid või mingi alusel otsustatud riigid, nagu näiteks Soome, Norra, Rootsi olid eraldi kategooriad ja kui sa elasid Soomes, siis sa kandideerid seal all. Aga eestlased olid see aeg, nagu te siit alt näete ka Other Countries kategoorias, mis tähendas seda, et kui seal oli 11 riiki ja siis see 12. kategooria oli Other Countries ehk siis teised riigid, siis see tähendas seda, et just kui ma ei tea, 196 riiki on äkki maailmas, et lahutame sealt 11 ja siis kõik need 185 või 175 riiki võistleid üksteisega. Et ühesõnaga see konkurents oli hästi suur. Ja miks ma sellest kampaaniast endast nii pikalt räägin, on see, et tegelikult minu jaoks oli see hästi suur kogemus või ma ei arvanud, et see osutub nii suureks ja ma tean, võib-olla paljudel sellest juba tüdinenud, kes Facebookis aktiivselt käisid või nägid, et võib-olla te ka, et ainus asi, mis see periood oligi ilmselt see, sest kõik jagasid seda ja kogu see kampaania teema. Aga ütleme muud moodi, see polekski õnnestunud, sest et mu põhikonkurent oli rumeenlanna, kes lõpuks sai 47 000 häält või midagi sellist, et siin te näete, mu häälte arv kokku oli 56 000 häält. Et ma nagu ausalt ütlen, et tänu Eesti rahvale see oligi ainult võimalik. Ja siiamaani, kui ma nagu mõtlen selle peale, siis see oli nagu hästi lahe asi. Vot. Ja jällegi üks video, kuna videost me ju täna siin räägime, siis sai ka spontaanselt üks selline pöördumine nagu Eesti rahva poole tehtud. Tervist! Minu nimi on Hans-Markus Hansson ja võtan osa selle aastasest Fjällräven speditsioonikonkursist. Konkurssi lõpuni on jäänud veel mõni päev, seega iga hääl on väga oluline. Viime Eesti lippu ühiselt polaartundratesse seiklema. Suur aitäh! Jälle selline väike vahepõige videona. Aga jah, siis selle võistlusega oli veel naljakas asi see, et see konkurss kestis, ma võin nüüd eksida, mul on juba vaikselt hakkab meelest minema, kas
3 või 4 nädalat, aga ma sain sellest teada nädal aega hiljem, kui juba inimesed võistlesid ja oma hääli kogusid, ehk justkui, kujutage ette, hakkate maratoni jooksma, aga teised on näiteks 10 kilomeetrit juba jooksnud. Et see aeg, see oli siis, ma käisin ülikoolis juba, aga ütleme, et need 2,5 nädalat ma väga muule ei keskendunudki kui ainult see kampaaniale, sest et ja võib-olla võis tunduda, et kuidas see üldse käis. See käis niimoodi, et siin või kuidas üldse nii palju hääli kokku saime, sest tegelikult teema oli selles, et alguses ma pusin ise esimese päevaks 600 häält, sõbrad hääletasid, aitasid, see oli nii suur tunne, aga ma teadsin, et paar aastat varem oli tegelikult ükskord ühel eestlasel veel olnud see võimalus sellest matkast osa võtta ja see, kuidas ta sinna sai, oli tänu presidendile, kes jagas seda postitust. Ja ma ei olnud väga originaalne, ma tegin sama asja. Ja siis Toomas Hendrik Ilves see aeg, tänu isale tegelikult, isa mingi tuttav oli presidendi kantseleis ja siis kuidagi niimoodi läks, et ma saatsin sinna kirja ja siis sain vastus, et umbes, et president jagas, see siis isa tuttav kirjutas mulle vastu ja et tervita isa ka või midagi sellist, et hästi lahe. Ja siis, kui president mulle appi tuli, siis läks nagu see Eesti meedia tuli taha ja nagu tegelikult siis algul ma pusin üksinda, aga siis mu isa tuli mulle appi, tegi Exceli tabeli, kirjutas kogu aeg, sest see, nagu ma ütlen, see rumeenlanna oli meie põhikonkurent. Siis ta kirjutas kogu aeg iga tunni tagant, tegi mingid valemid ja asjad, et näha, kui kiiresti tema tunnis hääli juurde saab, kui rumeenlana tegi midagi, mingi pressiteate, siis palju neid hääli kasvas. Et see on lihtsalt teema, mis ma arvan, on vaja natuke rääkida, et inimesed näeksid, mis tegelikult see polaarmatka, see häälte kogumine seal taga oli. Või ma ei tea, kui kellelegi tuleb soov kunagi midagi sarnast korrata. Ja siis tegelikult teine abiline oli Peep Sooman, kes minu teada on ka ise ajakirjanduses töötan, siis ta aitas neid pressiteatete koostamisega ja kõige sellega, et mis kellaaeg ja mis päeval ja kuidas saata. Aga okei, see selleks, nii palju sellest telgitagusest. Aga kuna see teema oli mu jaoks endale hästi oluline, siis ma tegelikult tahtsin midagi enamat veel teha sellega, nagu ma ei saaks päris öelda, et Eesti rahval tagasi anda, sest ma nagu otseselt ei andnud midagi tagasi, aga ma tahaks ise nii mõelda, et võib-olla see ikkagi andis midagi tagasi. Et siin minu kõrval on mu klasside, kes ise õpib riidedisaini ja siis mul tekkis selline mõte, et see on kindlasti asi, mida võiks nagu edasi arendada, et ütleme, kui ma räägin Eesti rahval tagasi anda. Aga me käisime oma koolis Vanalinna hariduskolleegiumis esimese klassi lastele, käisime rääkimas looduslugusid, näitasin loomapilte ja siis nemad joonistasid ja siis need joonistatud pildid läksid pusa peale, mis siis, siin on näha ühte külge sellest pusast. Et sellise väikse kõrvalprojekti tegin veel selle raames ka. Aga nüüd lõpuks jõuame matkani endani, et kui matkast rääkida, siis mulle 2 asja, mis mulle kõige enam selle matka puhul meeldis. Esimene asi oli see, et kogu see tarkus ja teadmised, mis meile edastati, et ei on lihtsalt nagu see kogemus, et me matkame ja oleme seal, vaid kogu aeg anti meile edasi väga head ja väga professionaalset infot, et kuidas paremini matkata, kuidas see varustus, mis sul on, kuidas seda õigesti kasutada, siis sa võid ka seda valesti kasutada, siis see hea varustus ei pruugi tegelikult sind aidata ja nii edasi. Et siin on näha, et esimesed 3 või 2 päeva olime me loengutes, üldse kuulasime, kuidas ja mismoodi mingit varustust kasutada. Siin on siis üks pilt, lihtsalt selline hästi ilus lumine pilt, kus midagi muud väga näha ei ole. Ja meil oli kõigil 5-liikmelised tiimid, et 4 osavõtjat ja siis igal tiimil oli oma musher. Musher on siis, eesti keeles minu meelest head sõna ei ole, aga ütleme kelgukoerte juht või giid või selline. Ja minu meelest me saime endale kõige lahedam musheri, sest et oli enamus koerad kuulusid talle, need 300 koera või palju seal neid kokku oli. Ja ta ongi nagu tegelikult, nüüd ma hiljem olen ka Norras käinud ja kuulnud, et see Tom Frude on ta nimi, et ta ongi tegelikult kõige selline suurema teadmiste pagasi ja nagu üks kõige väärtustatumaid mushereid üldse Norras. Ja et kui ma mainisin, et esimene asi, mis mul väga selle matka puhul meeldis, oli see teadmised, mida meil jagati, sest et iga päev nägi välja niimoodi, et märkime hommikul ülesse,
me pakkisime esmalt andsime koertele süüa, siis sõime ise, siis pakkisime laagriplatsi kokku, asuime teele, sõitsime poole sõidu ära, sõime lõunat, sõitsime teise poole sõidust ja siis jälle pakkisime laagriplatsi lahti või andsime koertele süüa, pakkisime laagriplatsi lahti ja kogu aeg selline nagu rütm, sest looduses pead ikkagi looduse järgi käima ja ütleme, et tekib mingisugune rutiin. Aga mis mulle väga meeldis see teine asi, oligi see, et see seltskond, kellega ikkagi sa aega koos veetsid ja vahel oli nii, et sa olid pikast päevast väsinud, ei suutnud midagi üles leida ja siis, mis iganes, oli vaja jälle see laagriplats valmis panna või midagi, aga siis tegelikult see meeskonnatöö, et sai palju kiiremini ja palju paremini hakkama, et väga oluline tegur. Ja esimesel ööl oli selge ka, oli võimalus firmalisteks, aga muidugi, kui siin, ma arvan, et Tarmo Mikussaari jutus ka kõlas üldse läbi ja üleüldse nii foto kui video tegemisel on see, et tegelikult see reaalsus, mis seal taga on võib-olla hoopis teine. Et me olime telkides või et see, mis tulemust inimene näeb, ei pruugi olla see, mis tegelikult seal koha peal oli. Me olime telkides kahekesi ja tegelikult oli selline aeg, et olid firmalised küll väljas, aga mul kaaslane tahtis magada, aga siis ma ütlen, ei, kuule, et pane ikka lambid niimoodi ja viitsid, et siis valgus langes veits halvasti, et viitsid natuke liigutada lampi või et läheks ühtlasemalt jaotuks ja kõrval oli meil teine telk, siis ma ütlen, kuulge, et nad tahtsid veel asjatada, panna oma mis iganes asju, ma ütlen, kuulge, kas te korraks saaksite tule ära kustutada, et ma tahaksin oma pilti teha, et teie telk annab liiga palju valgust mulle. Et see, mis foto või video taga vahel paista võib, ei ole päris see ja samas ma mõtlen ka, et see ei ole päris nii lihtne, et lihtsalt teeb pildi ära ja ongi olemas. Nii, veel üks pilt sealt. Ja siin on siis meie meeskond. Ja võib-olla ma räägin seda eksimist, seda lumetormi ka, mida te videos nägite, oligi siis see, et muidu see polaarala on tegelikult selliste teepostidega või viitadega tähistatud ja väga ära eksimisvõimalus pole, kui koerad kogu aeg seda jälgivad. Aga Tom Frude siis otsustas, et ta teeb meile nagu huvitavamad sõitu, et läheme kuskilt mujalt, kus teised ei lähe niimoodi. Aga see oligi see üks pilt, mida te lumetormis nägite, see oli see sama päev ja siis kuidagi nii-öelda keerasime valest kohast veits ära või et ühesõnaga eksisimegi veidi ära ja siis seal oli hästi lahe see, et saamid liikusid ka seal piirkonnas ringi, aga mootorsaanidega. Ja siis üks saamidest leidis meid seal üles ja siis juhatas õige teget, et jällegi hästi lahe kogemus ja me juba hakkame naljatlema ka, et see oli meie teine päev ja see matk ise ei olnud väga pikk, et see oli ainult 4 või 5 päeva. Ja me tundsime, me ei taha, et see nagu nii vara ära lõpeks. Siis me arutasime, kuulge, palju meil seda söögikraami on, et kas on võimalik nii, et me jääkski veits kauemaks nii-öelda eksinuks. Aga meil kelgu peal ei olnud oma enda koera sööta, nii et see ei oleks olnud nagu võimalik, sest koera sööt liikus nagu teistmoodi. Nii, aga nüüd siis jõuame lõpuks vlogimiseni ja me näitan jälle ühte videot. See esimene video, mida ma näitasin karudest, oli üks viimaseid video, mis ma filmisin ja see on ka see video, mida ma nüüd näitan, on ka selle suve oma filmitud jäälinnust. Jällegi selline treiler, et kui tahate rohkem näha, kui tahate rohkem juttu kuulda, siis kõik on vlogides olemas, et siia ma panin pigem lihtsalt visuaalseid kaadreid teile vaatamiseks. Et vlogid ise on ikka palju informatiivsemad ja palju rohkem jutuga. Hommikust kell on 4 saanud ja nagu näete, järjekordne mega ilus päikesetõus.
nüüd ma siis räägin vlogimisest, võib-olla jah, kui kellelegi see termin on veidi võõras, siis videoblogi, et blogi pidamine, aga video vahendusel või jah. Aga mõtlen üldse algatuseks rääkida, miks ma vloge teen. On see, et kui ma jälle tulles sinna, nagu ma ütlen, et ma arvan, see nagu soov, lugude jutustamist soov on mul juba ammu olnud, et see ei ole ainult nüüd, et täna hakkain vlogima, nüüd on järsku see soov tekkinud, et nagu ma juba enne mainisin ka, siis kui ma hakkasin looduses käima, siis ma väga erilisi pilte ei saanud ja ma hakkasin blogi pidama täiesti alguses. Kirjutan jutte juurde, et siis mul ei olnud väga tehnikat ka, oli mingid tihased kuskil kaugel, olematu pilt, aga kirjutin mingi hullu loo juurde. Ja siis ma sain inimestelt nii palju tagasi, et et su lugusid on nii lahe lugeda. Aga nüüd ajas, kui ma hakkasin ka tänu siis Fjellraven Polaarmatkala, siis pärast seda ma reaalselt hakkasingi rohkem videot tegema ja üldse videovaldkonnas ka tööd tegema ja nii. Jah, siis ma tundsin, et tänapäeval on see vlogimine hästi moekas värk ka, et peaks ka tegema. Või nagu ütleme, et 2 aastat tagasi, teema on lihtsalt selles, ma ise vaatan ka, on paar nagu YouTuberid, kes, YouTuberid on need, kes teevad vloge, aga ma räägin välismaa omadest, et mõnda ma, ütleme, et ühte ma tegelikult vaatan ja selline loo jutustamisviis tegelikult mulle väga meeldib. Ja samal ajal ma tunnen, et see aitab nagu väga hästi mälestusi luua või nagu, see ei ole, nagu ma ütlen, see ei ole 100% see, mis päriselt toimus, aga kui ma vaatan tagasi oma 2 aasta jooksul tehtud vlogidele, siis see aitab mul nii hästi neid mälestusi meelde tuletada või uuesti läbi elada ja muidugi seda aitab teha ka foto, aga ikkagi videos sa näed palju rohkem neid emotsioone ja neid reaalseid hetki. Siin on üks pilt selle kevadisest Metsise varjest. Et jällegi ma tunnen, et vahel on see, et mul väga ei õnnestu need fotod, mida ma jahtima lähen, või pole siis olnud nii palju aega, et neile keskenduda, aga mulle väga meeldib jagada neid kaadritaguseid hetki, et on siis vlogide näol või tegelikult ka tänapäeval sotsiaalmeedias a la Instagram storydes, ma ei tea, võib-olla need terminid lähevad liiga keeruliseks, aga Instagramis on ka see võimalus, et ma võtan siit Instagrami lahti ja selle asemel pilti postitada, mul on siin olemas väike videoklipi saan teha ja ütleme, et ma räägingi siin juttu ja teen selle video ja laen kohe ülesse. Et selliseid nagu sellisel moel jagada on mulle väga meeldinud, sest et nagu võib-olla üks põhjus on see, et ma tean tänapäeva noored, see on ka võib-olla väga üldistatud, aga ei satu loodusega nii palju kokku ja ma kuulen ka seda ise, et et nii lahe, et sa jagad ja nii huvitav on just su videoid vaadata ja neid stories ja asju. Aga et tegelikult see pole vahet, et kas on siis see vlog või see on see telefoniga story, et neid telefoni stories ma teen ka alati, et nagu ma ütlen, ma olen siin praegu Matsalus Põtru filmimas, teen sellest ka vlogi. Aga pärast, et see vlog, et inimesed saaks seda vaadata, see tuleb kokku monteerida, sinna alla tuleb muusika panna, aga mul sarnast asja jagada on palju lihtsam tegelikult siin, et ma filmin selle video telefoniga 10 sekundit, panen ülesse. Juba siis saavad inimesed mingisuguse aimduse sellest ja ma ei pea seda kuidagi monteerima, see ongi selline, nagu ta on. Ja ma arvan, et kui ma vaatan tagasi oma vlogidele, siis võib-olla aasta pärast ma vaatan, kuidas ma ise kasvanud olen ja targemaks saanud olen, et mingi aeg ma ajasin mingit juttu jäälinnu kohta, aga nüüd paari aasta pärast ma vaatan, et tegelikult see asi ei olnud nii, et tegelikult see oli teistmoodi või et ma näen, kuidas ma ka ise seal arenen. Aga siin jah, pildi peal on siis Metsise varje, sai talvel juba üles pandud, sellest on ka vlog, aga see on tõesti pigem visuaali on seal vähe, sest et Metsis oli varjest liiga kaugel, aga see on jällegi hästi informatiivne, et kui te tahate rohkem õppida Metsise kohta või tahate teada, kuidas varjatki üles panna, ja siin on mina ise siis. Ja nendes vlogides ka, et üks asi on see, et see loom on seal pildi peal, aga mulle hästi meeldib jagada seda, mis toimub kaadri taga. Et võib-olla ma isegi ei saa mingit erilist pilti, siis tavainimene ei teagi, mis aja ma sinna panda on või kuidas see kõik välja näeb.
Ja see on ka see põhjus, miks ma ikkagi tahan jagada neid lugusid, et kuidas ma seal istusin või et väljas oli -6 kraadi, mis magamiskotis ma siis magasin või et mis see reaalselt tähendab, et inimene kogeks seda, mis on loodus, sest et lõpuks, kui sa näed seda ilusat pilti ja tänapäeval on internet täis neid ilusaid pilte, siis sellega väga palju sa ei eristu, et kui ma saan keskpärase tavalise metsise pildi, siis võib-olla või ütleme mõne tavalisema liigi, et metskitse pildi, siis tegelikult see võib-olla ei kõneta seda inimest, aga kui ta teab, kuidas ma selle pildi sain või mis selle aja jooksul juhtus, siis ma arvan, et see on see, mida mina oma tegemistega tahan hästi nagu näidata. Ma otsin veel arhiivist mõnda teisi pilte välja, et otseselt see ei ole nii väga vlogimiseks seotud, aga nagu ma ütlen, siis minu jaoks see loo jutustamine on juba varasemalt, kui ma tegin seda lihtsalt sotsiaalmeedia mingi väikeste videote teel. Et ma ehitasin, see oli vist siis 2016 aastal, see oli oma esimese statsionaarse varje. Ma ei tea, kui kellelgi on rohkem kogemust, siis võib-olla see paistab hästi naljakas. See oli tehtud hästi väike, et ma saaks seda ka transportida. Ma võin näidata. Siin, ega mul seal väga ruumi polnud. Ja ma ütlen, ega ma seal vist 5-6 korda olin, rohkem ei olnudki, et see ei mul katki kuidagi ajapuuduse tõttu, aga poolik ülda ka. Aga täpselt samasugune teema, et ma olen sellest teinud endast seal sees ka mõne pildi, aga oleks mul sellest video, siis ma arvan, et see oleks veel lahedam, et siis ma sellist vlogi nagu ei teinud. Täna ma küll ei näita, aga mul on ka see suvi tehtud üks Kopra video ja jällegi mul meeldib tabada neid kaadritaguseid hetki, et näidata, kuidas ma siis olin seal, et selleks siis pilt saada. Ja see on siis selle jäälinnu video, mida te nägite, selline kaadritagune hetk. Et muidugi neid kaadritaguseid hetki on selles pikas videos palju rohkem, aga kuidas ma seal olin ja toimetasin. Ja siin lihtsalt seda ma tunnen ka, et kui ma näitan selliseid pilte, siis see nagu väga ei ütle midagi, aga tegelikult see on lihtsalt üks foto sellest hetkest, sellest Karuvarja videost, kui me sõitsime ka Põhja-Soome. Et sellisel kujul, kui see lihtsalt on selline pilt, siis ma peaks nagu juurde jutustama, aga video puhul on see hästi oluline. Et kui ma tahan jutustada seda lugu, et me sõitsime Põhja-Soome Karuvarjesse ja see hakkabki sellega, siis sellised kaadrid annavad nagu juurde ja on tegelikult hästi oluline osa loo jutustamisel. Ja siin on siis üks pilt Karuvarjest veel seest ka. See varje oli hästi lahe. Vist nägite ka seal videos korraks. Ta oli nagu tangikujuliseks ehitatud, et seda ülemist osa sai niimoodi liigutada. Aga see tegi natuke liiga palju häält, nii et seda väga ei andnud kasutada. Ja siis ma otsin mõned pildid ka ikka loomadest välja, kuigi sarnaseid kaadrit olete juba näinud. Sellega oli ka see lugu, mida te tegelikult vlogis näete, kui te vaatate seda vlogis, ma praegu justkui rikun teile selle üllatusmomendi ära, aga ma ootasin, et jäälind tuleks sellele oksale. Ma olin planeerinud jäälinnu filmimiseks 3-4 päeva, aga see teise päeva õhtu oli kätte jõudmas ja jäälind kordagi ei käinud selle oksa peale. Ja lubas, et järgmise päevad saab vihma, nii et ma teadsin, et võib-olla selle õhtuga lõpeb mu varjes olemine ära. Ja siis tund aega enne päikese loojumist korraks tuli üks noorlind sellele oksale ja selle hetke ma ka tabasin, nii et see on lihtsalt võib-olla ajas see nagu see emotsioon kaab veidi ära, aga see hetk oli see küll see tunne, et jäälind korraks tuli ja siis ma sain need pildid kätte, et siis see on ikka, kui ma olin vist see päev 12 tundi varjus on toodanud, et vaadanud ka, kuidas need linnud liiguvad seal ja nii, et siis see on ikka nagu hästi hea tunne ja seda nagu niisama jutustades annab edasi anda, aga minu meelest video annab selle päris hetke palju paremini edasi. Siis veel Karuvarjast üks foto. Üks foto veel. Siin on üks suvine põdrapilt. Aga tegelikult on teema selles, ma mainisin 2 aastat, ma olen vloge teinud. Päris alguses ma alustasin üldse pigem lihtsalt looduses seiklemises. Filmisin oma tüdruku koos, kuidas me käisime rabalauka luisutamas või uduseid rabahommikuid taga ajamas või siis Soomaal kanuutamas. Et ma ütlen, et kui te lähete näiteks mu YouTube'i lehele ja näete, siis kõik videod ei ole loomadest. Pigem on 1/3 nendest vlogidest loomadest, võib-olla vähemgi. Et hästi palju videoid olen ma niisama looduses seiklemisest teinud, aga
näitan siin ühte videot ka. Hello, lugu nüüd siuke, et täna teen mina vlogi. Seal on tulukesi näha. Kaugelt oli neid tulesi just täiesti näha. Just praegu oli huvitav olukord. Järsku ilmub siia üks auto, tulevad 2 meest. Ma mõtlesin, et me läksime pahade inimeste nimekirja. Paistab, et me udust rabahommikut ei saa, aga mida me saame, on 2 pulma. Oota mu jalad. Ma ei suuda jalgu nii. Aga oota, kui ma kohe õue lähen, siis ma pean ka vett. Ole. Päris mõnus hommik. Aga kui nüüd igatahes rääkida veidi rohkem sellest, mis minu peas toimub siis, kui tegelikult ma neid vlooge filmin või kui ma nendes hetkedes olen, siis loodusest vloogimise puhul on tihti hästi keeruline see, et sul on kodus olemas selline kindel mõte, et mida sa filmida tahad või kuidas sa tahad. Näiteks ma tahan filmida udust rabahommikut. Ja kui ma hakkan seda vlogi tegema, siis ma ei taha seda alustada siis, kui ma seal udus raba... Okei, see oleks lihtsam muidugi, aga see stiil, kuidas mina seda teen, on see, et ma tahan juba alustada, et seda rännakut näidata. Aga seal jällegi tekib see probleem või mis on looduse üldse sellisel kujul looduse vloogimise häda, et sa ei saa väga ette kirjutada, mis toimuma hakkab. Et ma kõrval märkusena töötan ka Kanal 2 monteerijana ja siis hästi palju me puutume kokku selle, kuidas me toimetame lugu või kuidas see lugu üles ehitatakse nii. Aga looduses on see hästi keeruline. Sa ei saa, et nüüd tuleb loom siit või udu on nüüd täpselt see hetk, see päev seal või niimoodi. Ja seega peab hästi tegelikult avatud suhtumisega mõtlema. Ja võib-olla see ühes küljest teeb isegi selle vlogimise keeruliseks, sest et sa peab mõtlema, et kui see nii ei lähe, mis kaadri ma siis panen või mis see järgmine hetk on või et ütleme algusest lõpuni see lugu, mida ma jutustan, oleks loogiline. Sest muidugi ta võib olla nii, et ta hüppab ühes kohas teisse ja järsku olin siin rabas, nüüd ma olen järsku siin rabas ja vahel see ka nii on, et sa ei jõua kõike nagu läbi mõelda, et see läheks hästi sujuvalt ja mugavalt. Aga jah, et see on keeruline. Ja see sama näiteks see metsise vaatlusega. Ma otsustasin, et kui ma seda videot teen, sest et see oli 2 kuu vältel, oli see vaatlus toimus mul ja ma tahtsin seda algust näidata, kuidas ma selle varri ülesse panen ja kuidas ma seal käin ja siis ma filmisin kogu selle aja vältel, ma käisin varjas vist 7 ööd. Ja jooksvalt ma monteerisin seda rida, et ma näeks, mis teemadel ma juba rääkinud olen, et seal oli oluline, et ma olin alguses välja kirjutanud, millest ma tahan rääkida, sest ma teadsin, et seal on palju infot, mida ma tahan jagada. Aga ma ei tahtnud, et juhtuks see, et ma esimene päev varjas räägin ära selle loo. Ja siis pärast, kui ma seda video kokku hakkan panema, siis juhtub see, et siin alguses on see kogu lugu räägitud. Aga tegelikult, et nagu nii-öelda see loo video tasakaal läheb paigast ära, sa pead esimene algus vaatama, kuidas ma pool tundi räägin ja siis võib-olla tuleb mingi teine kõik need muud varjas käigud.
Seega ma jaotasin selle, kirjutasin need mõtted ülesse, jaotasin need nagu peatükkideks ja iga kord, kui ma varjas käisin, ma rääkisin mingi osa sellest ära. Siis ma tõmbasin selle maha, et see on nüüd räägitud. Ja siis ei juhtunud seda, et ma järgmine kord, sest tõesti, üks hetk võib nagu endal ka segadust tekkida, millest ma rääkinud olen, kuidas ja nii edasi. Ja selle sama Metsise videoga ma mingi hetk tundsin, et ma ei teagi, kas ma annan selle välja, sest ma väga loomadest, lindudest väga ilusaid kaadreid ei saanud. Oli hetki muidugi, kus nad olid varja lähedal, aga siis ma ei olnud ise sobivalt, ei saanud filmida või midagi. Ja siis mõtlengi, ma ei anna seda välja, et ma ei tea, äkki tavainimene ei jaksa vaadatagi, sest see lõpuks tuli 50 minutit või isegi 55 minutit, aga hästi lahe oli kuulda, et inimesed, kes pärast vaatasid, ütlesid, et ai, mul ei olnud üldse igav või ei tüüdanud ära või hästi põnev ja huvitav oli olnud. Et tänapäeval on ju see teema, et inimene ei jaksa ju süveneda nii pikalt ja kui see on veel looduses ka, siis võib-olla, sest mu soov on kõnetada tegelikult kõiki, et ka tavainimene võtaks ja ikkagi vaataks seda videot ja. Aga siin pildi peal te näete, ma olen 2 pilti kokku pannud, ta ei ole nagu, seda pilti kuskil ma otseselt üles ei pane, aga ma mõtlen ka nii-öelda rääkida ühest väiksest osast, mis on, kui ma teen vloge, mille peale ma jällegi mõtlen. Ja seda nimetatakse siis thumbnail pildiks, et ütleme selline peapilt, kui sa YouTube'is ringi käid, siis sa näeb, mis see peapilt on. Ja selleks, et inimene, kui ta YouTube'is ringi vaatab, su videot vaadata tahaks, siis see thumbnail pilt peab ka kuidagi silma hakkama. Ma ei tea, kas nüüd mu pildid hullult silma hakkavad, aga lihtsalt ma olen arendanud välja sellise stiili, milliseid pilte ma teen, et ka kõik pildid ühtlaselt sarnaselt välja näeksid. Et tavaliselt ma panen niimoodi, et panen mingi teksti selle teema kohta ja siis panen veel ette linnu või looma või kuidagi või vahel ennastki ja niimoodi töötlen, teen ta niisuguse huvitavaks. Ta on lihtsalt seal YouTube'i päise pilt nii-öelda. Ja neid on erinevaid. Et siin ma olen nagu ennast teksti ette pannud ja jäälinnu nokaga niimoodi ette toonud, et niimoodi huvitavalt teinud. Lihtsalt see on jällegi üks teema, mille peal peab alati mõtlema, et oleks kindlasti landscape mõõdus mõni foto tehtud, et mida saaks siis panna niimoodi ja siis teine pilt on jälle minust. Olen teinud niimoodi huvitavalt. Nii, mul on ka siin üks videotöötluse rida kenasti näha. Seni, kuni ma nüüd see aasta jooksul rohkem videot olen nagu just metsloomadest teinud, ma ei ole väga palju keskendunud loodushelile, ütlen ausalt, sest sellises stiilis nagu vlog, mis ma teen, ma ei tunne, et see, heli on väga olulisel kohal, aga ja mingit heli mul on, aga mul ei ole kõiki helisi, siis ma natukene ka imiteerin neid helisi. Nagu te näete, helirida on see alumine, see heleroheline ja mõndades kohtades on näha rohkem helisi, ehk siis nagu heliefektid või loodushääled. Ja ka selleks, et kuna et anda seda meeleolu, et kui muidu on mul tavaliselt muusikataust, nagu te näete, need suuremad heliread siin on kõik muusika, siis aga ikkagi anda seda meeleolu, et seal päriselt olekki seal looduses, siis selleks ma ikkagi panen heliefekte ka, et ma tean, et kui ma olen kuskil keskkonnas, jäälinnu hääl, siis ma panen jäälinnu piiksumist taustale või näiteks, kes on karul varjes neid hästi lähedal olnud ja kuulnud, kui huvitavalt karu hingab, siis see on ka heli, mille ma sain ja muidugi ma panin selle taustale, et see on hästi lahe kuulda, kuidas ta niimoodi hingeldab või. Et anda seda meeleolu edasi, ma näen heliga ka päris palju vaeva. Kui siin veel vaadata lihtsalt natuke, kuidas mina oma vlogid üles ehitan, muidugi võib teistmoodi, aga see on see stiil, millega mina oma videoid teen. Et siin all näiteks, kus heli ei ole, on minu enda jutt, kus ma räägin mingit, dokumenteerin, et nii, et nüüd juhtus see või see asi. Siis siin tuleb jälle visuaalne pool, et mõned droonikaadrid, siis siin on näha ka, ma juhin korra tähelepanu, et ma kasutan sellist asja nagu gimbalik ka, mida otseselt loodusvlogides tegelikult kasutama ei peaks, sest tegelikult ju loodust sa filmid pikatoruga. Või siis võtad teisi katteplaane ka pikatoruga või ütleme staatilisi kaadreid. Aga mu stiil on kindlasti, ma julgen ise ka öelda, et täiesti erinev tavalisest
loodusdokumentaali filmimisest, sest et kui ma hakkasin videot tegema, siis ma hakkasin, see oli see aeg, kui need gimbalid ja asjad tulid ka. Mis see gimbal teeb siis? See on siis see pulk neiu käes, et ta teeb pildi stabiilseks, sest kui muidu liikuda niimoodi ettepoole, siis see kaamera väriseb. Aga kui sul on see gimbal, siis see teeb sujuvaks. Nii, ja kui ma, ütleme, oma tüdrukuga koos seiklemas käin, seal rabalaugastel uisutame või midagi, siis on ju hästi ilus, kui see on stabiilne ja sujuv kaader. Et gimbalit ma kasutan hästi palju, aga nagu võiks küsida, et okei, aga kui sa nagu metsloomi filmid, kuidas sa siis seda rakendad, aga siin ongi see, et ma filmin veel lisaks, et ei ole ainult minu jutt ja loomakaader, vaid ma panen hästi palju rõhku ka sellele, et olekski ütleme, mis muud katteplaani. Et näiteks nüüd ka, kui ma siia tulin, siis enne mul läks päris palju aega, filmisin õuest erinevaid plaane, et tegin, mul ei ole vist ühtegi huvitavat sellist asja ette näitada, aga tegin sellist huvitavat asja nagu liikuv timelapse. Et kui muidu timelapse on paigal kaamera peal, siis hoonetest on hästi lahe teha sellist asja nagu hyperlapse. Et sa liigud hoone suunas ja samal ajal teed timelapsi. Ma liiga detailselt ei lasku, sest mul ei ole kahjuks ühtegi visuaali praegu näidata. Aga ta teeb ka, jällegi annab mingi hoopis teistsuguse liikumise ja hoopis teistsuguse tunde. Ja tegin droonikaadrid ka siit mõisast endast. Et see on jah, hästi palju tegelikult, et see vlog tuleks tervik on hästi palju jälle neid tegureid ja nüansse ja samal ajal peab jooksvalt, kui ma olen nagu looduses läbi mõtlema, et nii, nüüd ma näiteks alustasin vlogi, tegin sissejuhatuse ära, see on olemas. Nüüd esimene asi näiteks, eile ma jõudsingi Matsallu, vara hommikul tegin sissejuhatuse, siis ma teadsin, nüüd tuleb ilmselt see visuaalne pool koos muusikaga, kus ma räägin, või kus ma näitan seda visuaali, et siis ma teadsin, ma filmin selle ära. Et kogu aeg peab nagu mõttega kaasas olema ja mõtlema, kus maal see vlog on, sest muidu üks hetk sa tabad, et ma unustasin seda filmida ja seda ei olegi. Et muidugi see võib-olla tavavaata ei märka seda, aga lõppkokkuvõttes see kvaliteet tuleb siis veidi halvem. Aga üks teema, millest ma veel tahaksin rääkida, on ikkagi ka see, et kui ma nüüd näiteks Matsalus olen, millal ma otsustan pilti teha, millal teha videot, sest et ikka juhtub see, et kui ma teen vloge, siis lõpuks pigem ma saan vähem fotosi. Ja ma võin hästi lihtsa näite tuua just karuvarje puhul. Kui te seda karuvarje vlogi vaatate, ma liiga palju ära ei räägi, et karusi oli hästi palju, mis andis selle võimaluse, et ma sain mõlemad teha. Aga enne kui ma ei teadnud, kuidas ja kui palju ma looma näen, siis ma otsustasin selle ära, et ma teen alguses keskendun pildile. Ütleme, kui kõigi nende päevade jooksul käis üks karu 1 minuti, et siis ma teen pildi, siis mul on vähemalt midagi, mida inimestele näidata, jagada fotone ja mul on päriselt foto olemas. Sest ikkagi, ma arvan, see tunne, et kui sa fotograaf ja sul ei ole fotot sellest asjast, siis see on nagu veidi halb tunne. Ja siis, teate ikka ju. Aga siis, kus ma jäin? Otsustasin, ma teen esmalt foto ja kui mul on foto käes ja ma näen, et see loom on kauem, et siis ma teen videot ka. Ja kui mul oli juba päris palju videopilti, siis ma sain sellest aru, et okei, et tegelikult nüüd ma tahan uuesti ikkagi fotot saada, sest kui oli erilised hetked, siis see hetk ma tundsin, ma tahan pigem saada fotot, sest kui mul on juba mitme minuti jagu videomaterjali, mis on erinevalt kitsalt, laialt, erinevate plaanidega, siis ma saan need kokku monteerida ja vaatajale on see juba olemas. Aga lõpuks ma ise tunnen, siin oli karust üks pilt, selline, ma otsin selle välja, selline küünepilt, et kui ma selle võib-olla videona saanud, võib-olla oleks ka tore olnud, aga siis ma hakkasin tegelikult lõpuks ikkagi taga ajama neid erilisi pilte, et ma saaks need pildid kätte või see ujumispilt, et seda ma ootasin ka, et ta täpselt, tegelikult ei ujun minu suunas, ta lihtsalt korra pööras ennast, aga ma ootasin, et ikkagi tabada just see õige hetk ja saada see niimoodi peale. Et võib-olla see annab ka selle vastuse, et kui ma täna jälle luha peale lähen, siis esmalt ma tahan saada mingigi foto, kui see loom on kauem, siis ma keskendun, et ma saaks ka mõned kaadrid, sest ikkagi liikuv pilt annab palju rohkem juurde. Nagu minu meelest ma ise vahel vaatan oma videoid ja mõtlen, et et
fotona tavainimene näeb ju internetis kõiki neid fotosid, aga kui sa näed liikuvat looma, siis see annab ikkagi hoopis teise tunde, palju reaalsema tunde. Jah, ja kui ma lõpuks siis on piisavalt näiteks selle põdraga nagu saan seal olla, siis võib-olla ma keskendun veel piltidele. Et selline mu see mõttelaad on seal taga. Siin on lihtsalt mu kanal, mis näitabki seda, et kõik need pildid on samasugusest stiilis tehtud. Ja jällegi ma käisin siin maikuus Filipiinidel ka, et ka neist on vlog, et ei ole ainult metsloomad, vaid on pigem üleüldse siuke looduses seiklemine ja looduses käimine. Aga jah, hästi olulisel kohal mul endal just loomavlogide puhul on see, et ma annaks ka mingit infot edasi, et kui inimene seda vaatab, et ei ole lihtsalt visuaalselt ilus video, vaid pärast öeldakse, et et ma sain nii palju rohkem teada loomade kohta. Nii, ma näen, et mõni minut on mul veel aega. Ma ei tea, kui hästi teile see heli siia saali kostub, sest mul endal kostub päris halvasti. Et kas te, kui te olete teisi videoid vaadanud, kas te saite aru, mis nagu teemaks oli või ei kostunud väga hästi? Sest teema on selles, et ma tegin jällegi hästi spontaanse video, et ma ei tea, mul natuke on aega, et see on 8 minutit pikk, kas näitaks. Et lihtsalt selle mõttega, et siin ma tooks välja, see on nüüd terve vlog, 8 minutit. Tahaksite vaadata või kuidas tunnen? Et selle mõte on see, tore. Et selle mõte on see, et ei pea olema mingit ilget tehnikat, et lugu jutustada. Ma läksin, see on jooksmise koht, natuke jooksmist on ka siin, aga siin on ka, tuleb lõpus loomiga. Aga see mõte on see, et jällegi filmitud telefoniga ja GoProga. Et muidugi tore on, kui mul on need kimbalid ja kõik muud asjad, aga põhimõtteliselt sealt, kus ma alustasin oma esimest Fjellreveni vlogi, siis tegelikult mu viimane video, mis mul kanalil üleval on täpselt samamoodi tehtud. Jah, aga ma siis vist lõpetan ka omalt poolt juba ära ja siis te saate seda videot vaadata, et mina sellega siis lõpetan ja omalt poolt tänan kõiki, kes kuulanud olid. Aitäh! Jah, kui teil küsimusi on muidugi, siis tegelikult pärast võib küsida ka, aga... Tšau! Mõtlesin teha täna veidi spontaansema vlogi, see oli hästi lühikese lihtsa. Toon minema jooksma ja plaanisin teha veidi pikema trenni, et viimased 4 aastat olen ma reaalselt tegelenud käinud ainult jõusaalis ja nüüd üle pika aja olen uuesti võtnud kätte, hakanud lisaks jõusaalile natukene ka jooksutrenni tegema. Nii-öelda nooremas eas, kui ma gümnaasiumis käisin, tegelesin ma üldse jalgrattaspordiga ja samuti ka jooksmisega päris tõsiselt. Et jah, nüüd põhimõtteliselt 4 aastat pole üldse peale jõusaali midagi muud teinud, aga nüüd vaikselt uuesti olen hakanud jooksma. Lisaks jooksmisele on siin sees natuke enesekarastamist ja seda Wim Hofi teemat, mis mul on ka hästi aktuaalne üldse viimane aasta olnud. Et plaan ongi, et ma jooksen oma maakodust 12 kilomeetrit Äntu äärde ja siis tahaks ideaalis kuni 20 minutit vees olla. Teatavasti Äntu vesi on äärmiselt külm, sest seal on ülipalju allikaid ja see on tõesti külm. Kui 20 minutit ma olla ei suuda, siis 10 minutit tahaks ikka olla. Ja seetõttu tuleb ka minu kaasa mu isa lihtsalt turvalisuse huvides, et ma ei oleks üksinda vees. Aga praegu hakkame jooksma siis 12 kilomeetrit Äntu äärde, 20 minutit vees ja siis idee poolest 12 kilomeetrit tagasi. Pole ammu nii palju jooksnud, et 24 kilomeetrit tuleks siis. Vaatame, kuidas jalad on. Võib-olla sõidan pärast isaga tagasi, aga seda näeme pärast. Ja jah, et asume siis teele. Võib-olla te kuulete, megatuul on ja sellise avara maa peal, kus tuul on otsa vastu, on ikka mega raske joosta. Vihma läheb seal taga, ilus vikerkaar on. Mul on juba praegu tunne, et kogu see käik ei jää nii pikk, kui ma algul arvasin. Et ma ilmselt jooksen Äntuni, olen vees ära ja kuna isa tuleb nagunii sinna, siis võib-olla sõidame tagasi. Mul juba
praegu tuli 1 või 2 kilomeetrit juurde. Sealt, kus ma arvasin, ma saan otse. Ma ikkagi ei saa. Nii et võib-olla 13-14 kilti tuleb ikka. Rahet hakkas just sadama. Päris külm on ka, ütleme nii, et võiks isegi paksemalt riides olla. Pärast seda külma vees olemist kindlasti ei tohiks tagasi joosta. Umbes 4 kilomeetrit veel minna. Siit näitabki Äntu allikad. Olen jõudmas nüüd Äntu mõisaparki. Pole kunagi siin käinud. Vaatame, milline see välja näeb. Ma ei tea. Jõudsin nüüd siia Äntu Sinijärve äärde, aga pikka juttu polegi. Mingid sukeldujad tulevad ka siia, ma tean sukeldujad isegi. Sukeldujad siin ka lipsoga, siis on päris külm. Aga siin ma olen Äntu Sinijärve ääres. Tahaks olla 20 minutit vees, vaatame kuidas läheb. Kui suudan ka 10 olla, on väga super. Mul töötas Polari äpp taustal, pulsiandur oli ka küljes, aga ma ütlen, räigelt tuuline oli, et mingi siuke väga hea madala pulsiga jooks ei olnud. Jooksin suht kaua ka, 14 kilomeetrit ja tund 27, aga miks nii kaua läks, oli seetõttu, et ma panin tihti ka kaamerat filmima, jooksin edasi-tagasi, tulin kaameral järgi. Siin see treening siis on, keskmine pulss oli 164, päris kõrge. Aga nüüd siis ruttu ujuma. Ütleme nii, et see vesi on ikka sootuks külmem kui see Luhamaa tiigivesi. See vesi on ikka räigelt, see on nagu talvevesi. Nii et vaatame, kas ma 5 mintagi sees suudan olla. Päris külm. Jalad juba annavad tunda. Täis ja. 10 minta täis. Vesi oli palju külmem, kui ma arvasin, aga see oligi see, mida ma tahtsin, et vesi oleks nagu talve temperatuuril. Päriselt. No mulle on igasugused. Vaata nii. Nüüd tagasi koju, teen seal viimas kokkuvõtte. Olen nüüd Äntu äärest tagasi ja tegelikult on isegi hea, et ma tagasi ei otsustanud joosta, sest et kell oli juba päris palju ja praegusel ajal juba päike loojub päris vara, aga ma tahtsin paar tundi enne päikese loojumist veel siin jõe ääres jäälindu vaadelda, sest et täna ma oma maa kohta väga tihti ei satu, aga täna leidsin ühe jõe äärest esimest korda uue koha, kus on jäälindu ja hommikul sain ka päris head pildid, vaadake, pildid on siin, see oli reaalselt nii, et istuin maha, olin nendes samades riietes, mingi parridelt mul polnud ja läks mööda 2 minutit, jäälind tuli istus lähima oksa peale, see on väga head kaadrid. Et nüüd loodan veel kedagi kohata, aga sellega vlogi siin lõpetangi. Hea 14-kilomeetrine jooks ja esimest korda niivõrd külmas vees 10 minutit. Miks ma ka tahtsin siin septembrikuus selle video teha, oli seetõttu, et septembrist alates olen ma nüüd reaalselt iga päev külma duši teinud või kui on võimalik olnud, siis ka ikka ujumas käinud. Kui ma siia maale tulen, siis ma teadsin, ma kindlasti oma päevased ujumised tahan teha need päevad, kui ma maal olen just Äntu Sinijärves, sest see on niivõrd külm vesi. Ja siis ma mõtlesingi, et siin on 12 kilomeetrit,
okei, mul tuli 14 kilomeetrit ja sealt tuligi see mõte, et jookseks 14 kilti sinna, teeks oma ujumise ja 14 kilti tagasi, aga täna siis tagasi ei jooksnud. Nii et tulevikus on võimalik tagasi joosta ka. Aga ma jõudsin ka oma jäälinnu kohta kohale, nii et jääme siis ootama. Vaadake, mul on kaamera siin maas ja ise olin ka just siia pikali visanud ja siis jäälind tuli ja sain väga lähedalt pildi, sest nagu te näete, siis see tagumine oks, mis seal on, jäälind oli seal tagumise oksa peal ja nagu mega lähedal, no siit on 3 meetrit. Et ma ei ole kuidagi peidus ka, nii et see oli päris lahe. Tahab keegi paar kiiret küsimust veel, Üks kiire küsimus oleks võib-olla see, et kaua selleks ikka kodutööd tuleb teha. Ma saan aru, et väga tore joosta on metsas olla, aga kodus tuleb ikkagi nagu kokku panna. Kaua läheb aega? Nagu nii-öelda siis plaan või? Et mis see vlog, kuidas ta on? Ma ei oska sellele otseselt vastata, sest tegelikult ma teen seda suht kogu aeg. Ma ütlen, ma tööl monteerin videoid, toimetan kogu aeg, käib peas see mõte. Et ma pigem ütleks, et jah, ma teen seda kogu aeg ja see tuleb mul kogu, ma ei tea, kas nagu loomulikult, aga kindlasti ma juba tean, et siinsama, et ma palusin, et kas oleks võimalik filmida must mingid kattekaadreid või visuaalseid kaadreid, siis samal ajal ma panin teise kaamera juba käima juba. Et tegelikult võiks ju ainult esinemisel keskenduda, tegelikult ma teen 10 asja korraga. Et ja võib-olla siis lühidalt vastan ka veel, et võib-olla näiteks see metsise teema, et ma ikkagi vaatasin üle oma enda teadmised veel uuesti ja et see ettevalmistus vahel võtab rohkem aega, vahel on nii, et ma ei teadnud, et ma seda videot teen või et niimoodi mööda minnes. Jah. Okei. Palju kott kaalub? Sõltub mis kott, kas matkakott või fotokott? Kimbal, droon? Jah, see on selles mõttes suurim häda, et mul on endal praegu suur droon, mul ei ole seda kõige väiksem, et seetõttu ma vahel ei võta seda kaasa või see on ikkagi viimane asi, mida ma veel käe otsast tassin, et võiks vähem, sest ma tahaks tegelikult rohkem korraldada või ise ka nagu teha paar sellist matkat, ma matkan pikalt näiteks, mul on paar mõtet, ma tahaks Eesti pikkimise 800 kilomeetrit, tahaks selle läbi matkata, aga muidugi ma tahan seda vlogida, et võib-olla siis ma võtangi kaasa ainult GoPro, sest nagu te nägite, siis kohati osaliselt heli oli salvestatud GoPro sellega, et vahepeal ei olnud, aga enam ei olnud, oli selles viimases vlogis, et kui on mõni ekstreemsem asi, kuhu ma ei saa nii palju asju kaasa võtta, siis ma eelistaks vlogi ikkagi teha, siis võtta kaasa ainult GoPro ja väike droon, aga praegu on pigem see, et tassin kogu aeg kõike kaasas. Aga palju. Ma kunagi matkasin Aegviidust Kakerda ja Rappa ja tagasi, aga siis oli mul ainult matkaasjad, siis oli 30 kilo. Et siis ei olnud mul, vist oli fotokas kaasas. Aga see oli talvel, nii et mul olid talvised matkariided. Viimane küsimus, Jaan. Tundagi tagasi, et ütlesid, et kui mul mingisugune mõte tuleb pähe, ma alati teeks selle korralikult lõpuni. Nii. Oli nii? Nii. Aga viimase 8 minuti jooksul seaduse mõtlesid ümber millegida. Vastu on. Jah, kusjuures teema, millest ma tegelikult üldse ei rääkinud, oli, see ei ole nii loodusfoto teema, oli just see ma kohe vastan küsimusega, et oli see või see talisupluse teema, see on lihtsalt hästi ka aktuaalne asi ja jällegi on näha, et kui mingi teema on mul aktuaalne, siis ma tahan seda vlogis kajastada. Ja tegelikult te nägite varasemaid kaadreid ka ühest talisuplusest, mis oli talvel tehtud. Aga jah, siis vahel ma mõtlen võib-olla ise ka seal liiga kõrged eesmärgid ja ma saan aru, et seal ei ole mõtet, sest seal juhtus see, et ma nägin, et päike loojub liiga vara ja ma tahtsin jäälindu veel ka jõuda, et sealt oli see teema. Teeme võib-olla suure aplausi ja... Suur aitäh teile!